Watinda ata mwene mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩnakwatya nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩnaũkethya na ũthokya tũũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Atongoi ma ũlei kwenda ũkunĩkĩli wa kĩkw'ũ kya mũmbunge Joanna Ng'eno ũtwaĩwe mĩtũkĩ. Archbishop Ndambuki kwenda Akenya mavoye mũuo Kenya na nthĩ yonthe. Ekali ma kĩsaki kya Mathare kũnyamaa vala meũthi malũngw'a kya vinya nĩ silikalĩ. Na kampeini sya ngalĩko syonthe kwĩkinyĩa, ODM yĩendee na kwĩthwa na mĩtwe ĩlĩ nĩ nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye Sharon Ndinda no kũndetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we nũkwona maũsũngĩo ma maũnyuvani ana manini kyumwanĩ kĩĩ ta wonany'o wa ũndũ ũnyuvani wa mwaka tũendete ũkethĩwa ũilyĩ o tondũ ala ma kyama kya UDA methĩĩtwe maiweta? Kwĩsĩla nambanĩ ũtũmane mũkuvĩ 23915 na mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye, nĩvo twĩthĩwa twĩsisya maũsũngĩo maku. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlye maũvoo maitũ nĩ kana atongoi ma ngwatanĩo ya ngalĩko ya ũlei matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua wa kyama kya DCP nĩmenda ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ kũtwaĩĩw'a kũkũnĩa mbanga ya ndeke ĩla ĩnakĩtĩkie kwĩo kaũntĩnĩ ya Nandi na kũaa andũ thanthatũ, evo mũmbunge wa Emurua Dikirr Johanna Ng'eno kũmanyĩka ũw'o kũkũnĩa mbanga ĩĩ. Maineenea kanisanĩ wa AIPCA Nyandarua ya ĩũlũ, atongoi aa nĩmaweta vena vata wa ũkunĩkĩli mwĩthĩanu kwĩkwa ũkũnĩa mbanga ĩĩ. Rigathi Gachagua aimwenda minista mũvĩanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kwĩvetangana na ũkunĩkĩli wa mbanga ĩsu, emũweta ta manaĩ na ũvathũkanu wa kĩũteti na mũtũtia Johanna Ng'endo. Osia Kimanzi no kũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Maineena kavindanĩ kala mevikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa APCA Nyandarua ya ĩũlũ, atongoi aa ma ũlei nĩmendaa ũkunĩkĩli mwĩthĩanu ũkũnĩa mbanga ya ndeke ĩla ĩnakĩtĩkie kwĩo kaũntĩnĩ ya Nandi na kũaa andũ thanthatũ, maiweta no mbaka ũw'o ũmanyĩkane ũkũnĩa mbanga ĩĩ. Ajali iliyotokea Nandi na ikamchukua Mheshimiwa Johanna Ng'eno ni swala la huzuni sana. Inaongeza kwa orodha ya ajali ambazo zimefanyika na bado kupata hata taarifa ambayo inaweza kuridhisha wananchi wa Kenya. Kama ambavyo amesema Fred, Chief of Defence Forces sio simple thing. Na mimi mwenyewe nilinukuliwa wazi nikisema General Ogolla was taken out. O wĩ o vo, nake mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua nĩwamwenda minista mũvĩanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kwĩvetanga na kwĩkala ũtee na ũkunĩkĩli wa mbanga ĩĩ, aimũweta Murkomen ta ũnaĩ na ivathũkanĩo sya kĩũteti na mũtũtia Johanna Ng'eno. As we call for investigations, I must say that Kipchumba Murkomen cannot be CS Interior and the family of Ng'eno and the Kipsigis community and other Kenyans expect fair and transparent investigations because Kipchumba Murkomen has been fighting Mheshimiwa Ng'eno. We want to ask President William Ruto to ask Kipchumba Murkomen to step aside to allow for thorough investigations into the air crash. Alternatively, if the president must keep Kipchumba Murkomen, who is responsible for creating violence in Kenya, the CS Kipchumba and PS Raymond Omolo are responsible for the violence that is going on in the country. Ngalĩkonĩ ĩngĩ, nake mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kya Jubilee, Doctor Fred Matiang'i, nĩwamĩtũla mũtĩ silikalĩ kwa kĩla ũkũweta ta ĩtethĩtwe ĩyosa mbanga ila ikitĩkaa vaa Kenya na ũito, na kwĩka ũkunĩkĩli mwĩthĩanu na kuma na ũsũngĩo ũkonia umo wa mbanga ĩĩ. I keep wondering, why do they think they are so unpopular? Shule ilichomeka hapa Nyeri the other day, watoto wakakufa hapo darasa. Up to now, nobody knows what happened. There's no report that is existent, nothing. Watoto walichomeka, wakawa ashes. Kule Pwani, kulikuwa na kaburi ilipatikana pale. They don't know, they can't tell you coherently how many bodies were found there and what actually happened. Saa hii tumeketi sisi zote hapa. We lost our CDF, Chief of Defense Forces, the late General Ogolla. Fantastic soldier. I don't know, I was asking Speaker Muturi if you have seen a coherent report where the government explained what exactly happened. You know, this government takes the public for granted. They don't care. It's a very irresponsible government and it's a wrong way to manage a country. Ĩtina wa ũthaithi kanisanĩ ũũ wa APCA, atongoi aa nĩmatambũka isionĩ kĩvathũkany'o kaũndĩnĩ ĩĩ ya Nyandarua kũneenany'a na ene nthĩ. Nimekuja kusikiza ground nyumbani. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Askofu mũnene wa kanisa wa ABC ya Africa ya umĩlonĩ wa sua ya katĩ na Finland, Timothy Ndambuki, nĩwamenda Aklĩsto kũlika mboyanĩ nĩ kana kũvoyea mũuo kũsyokethya ĩtina wa mũtongoi wa nthĩ ya Iran, Ayatollah Ali Khamenei, kũtiwa nĩ thayũ kũatĩanĩa na ivithũkĩa ila itwaiwe nĩ nthĩ ya Israel me ngwatanĩo na America. Ndeto syake siendany'a ĩmwe kwa ĩmwe na ila sya mũmbunge wa Machakos Town e kanisanĩ wa AIC Bomani, Caleb Mule, aikũlya ene nthĩ kũkwatĩanĩa mboyanĩ kũvoya Kenya vamwe na atongoi, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na ũkũsĩ wa ĩvyũvi ya kĩũteti. Daniel Mwongela nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Bishop wa kanisa ABC Africa umĩlonĩ wa sua, katĩ, ĩtheo, ũndũ ũmwe na isio sya Finland, Doctor Timothy Ndambuki, nĩwaweta kana Aklĩsto nĩmaĩlĩte kũlika mboyanĩ na kũvoya nthĩ sya Middle East. Ndaisye kana nũndũ wa ũmakya kwona ikw'ũ siendee na ũkũsĩwa na mũuo ũendee na kwanangĩka, ũndũ ũka ĩtina wa kĩkw'ũ kya mũtongoi ũmwe wa kĩsio kĩu. Ayatollah Khamenei is dead. Should we be happy with the death of people, leaders? Why is there no peace in the Middle East? These are the questions we need to ask at a time like this. And then go and pray. Because God, our God is not God of destruction. Is a God of reconciliation and a God who provides life that is abundant. And that is why we need to, as much as we pray, we remember others, we remember other countries, and we don't know whether Iran will be the same again. Nĩ ũneeni ũla waendanie na wa mũmbunge kĩlio mbunge kya Masaku Caleb Mule Mutiso na kanisanĩ wa Bomani ĩvindanĩ yĩla ĩvikĩte kũnengane ũtũĩko wa amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini, na vala waelesya kana ve na vata wa nthĩ ya Kenya o nayo kwĩthĩwa na mũuo, ndakũlya ene nthĩ onthe maendee na ũkwatĩanĩa kũvoyea nthĩ ya Kenya na atongoi ala me ũtongoinĩ oyu. Mtuombee Kenya, tukue na amani na tukue tunaheshimu viongozi. Tuko na kiongozi mmoja at a time. Right now we have the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto. Next time, if we have another one, tumuheshimu huyo, kwa sababu Biblia imesema na imetuamuru tupatie viongozi heshima. Asante sana na tuendelee kuombea serikali. Mimi sina mambo mingi, I just want to appreciate one of the projects that the church is doing, inaitwa Imani Foundation. Wale wanarudi shule, najua tuko midterm. Mkirudi shule, Mheshimiwa Caleb na CDF itakuwa imepeana bursaries to secondary schools, universities and colleges. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masako. Atongoi Kenya vamwe na ene nthĩ nĩmendeka kũĩmĩa mũuo na mũno maũndũnĩ ma kĩũteti ĩvindanĩ yĩĩ maendee na kwĩyũmbanĩsya ũsakũanĩ mũnene mwakanĩ ũkĩte. Aineena ĩtina wa ũthaithi kanisanĩ wa AIC Kayangi kũya Kangundo ya ĩũlũ, mũteti ũmwe kuma Masakũ Nzioka Waita nĩwaweta ithokoo mbũmbanonĩ sya kĩũteti ithi na ũtethyo kwĩ mwene nthĩ na mũika maĩle kwĩtĩkĩla kũtũmĩka kũlua nduuthĩ kana maovisaa ma volisi kũtolonga mbũmbano vate kĩtumi. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Waita aineena nza wa kanisa wa AIC wa Kayangi aweta kana vai vata ene nthĩ na ateti kwĩtĩkĩlya nduuthĩ kana ũkaũ nthĩnĩ wa mbũmbano syonthe sya kĩũteti, na maovisa ma volisi maĩlĩte ũveta ala mate na kĩeleelo kĩseo katĩkatĩ wa ene nthĩ vate kũtolonga mũuo nthĩnĩ wa mbũmbano syonthe ikonetye maũndũ ma kĩũteti. Mimi hofu yangu, ile kitu nimehofia sana, kama mtu ambaye anatafuta kiti, ni usalama katika siasa yetu. Naona imezoroteka sana. Tukiangalia by-elections ambayo zilipita juzi, kulikuwa na vurugu mingi, kulikuwa na vita mingi, na ombi langu kwa serikali, vitengo vya serikali, IEBC, National Police Service, sisi sote tunatafuta kazi ya kuhudumia wananchi. Hakuna haja ya vita. Hakuna haja ya kupiga wananchi. Kazi yenu ni kuhifadhi amani. Kila mtu awe kwa kona yake. Kama kuna wezi ambao wameingia katika mkutano na silaha, wawekwe, washikwe na wafungwe, lakini wasikubaliwe walete vurugu. Sababu tukiendelea hivi itakuwa nchi ya mwenye nguvu mpishe, na tukiendelea na njia hiyo tutaona watu wabaya sana wakiingia katika hii siasa. Ĩngĩ aiweta kana amũika methĩtwe maitũmĩka na ateti kũvalany'a mũuo, na kĩndũ kĩla kĩte na ũtethyo kwĩ amũika kwĩthwa kĩivĩngĩĩsa mĩkalĩle yoo, na ĩla ĩtĩkĩlwa na vanini kũtũmĩka kwa nzĩa ila ite mbaĩlu, kwĩthwa nĩmo ma mbee kwonany'a ngelekany'o nzeo nthĩnĩ wa maũndũ onthe vaa Kenya. Vijana sasa wameanza kutumiwa kuleta vurugu. Wanapewa pombe na vitu, madawa haramu haramu, mihadarati, waingie kwa mikutano, waanze ku cause chaos. Vijana msitumiwe. Hiyo ni you are being robbed. Your future na future ya vizazi vijazo inaibiwa na wanasiasa kwa sababu wanakudanganya, mulete vita, msipige kura, lakini wewe uwafanyie kazi ya kuleta vurugu. Mimi nitakwambia siasa yangu si ya siasa ya vita. I have no personal issues with any of my opponents. Hakuna siku nitaleta vijana niwaambie muende mulete vurugu kwa rally ya mtu mwingine. Kumana na kĩĩ, nĩwamakũlya amũika kwĩyumĩlya kwa wingĩ nthĩnĩ wa ĩseso ĩla yeteletwe ya kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura, na maĩlĩte kũendeea na kwosa ivandĩ kwĩyũmbanĩsya ĩseso yĩĩ ĩla yĩ kĩeleelonĩ kya kũsakũana nthĩnĩ wa mwaka ũla ũkĩte. Na uendeni utafute katika sub county office ya IEBC, ujiandikishe upate kura yako, na ujue kuanzia mwezi wa 3, mwezi huu, kuna mass registration, yani outreach kutoka IEBC. Tume ya uchaguzi itakuwa round kila mahali, kwa kila soko, kwa kila sub location, wakiandikisha vijana. So tafadhalini, muende. Wale ambao mnafikiri mtabadilisha serikali kwa kukaa nyumbani, nothing will happen. Endeni mchukue kura na muweke kwa mfuko na mngojee siku yenyewe ifike. Kuma Kangundo, kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ekali ma kĩsaki kya Mathare kaũntĩnĩ ya Ilovi nĩmaendee na kũnyamaa kumana na kĩla meũweta kũlũngw'a kya vinya nĩ silikalĩ ĩteũmatavya kũla maĩlĩtwe nĩ kũthi kana kũmaĩva na kana kwakĩwa. Maineena na andĩki ma maũvoo nĩmasya ta ve na nzika sya kana ve andũ amwe manaĩvĩtwe kĩmbithĩnĩ, kĩndũ kĩla kĩteũmeka nesa mayenda kũmanya kĩla kĩendeete. Mwaka mweũ na maũvoo. Ekali a kuma Mathare kaũntĩnĩ Ilovi nĩmakũlya silikalĩ kũmaumbũka nĩkĩ namaomboie mawĩkalo moo ĩta mamanyĩthĩtye. Maiweta kana maovisaa ma volisi ta manatongoesye ĩseso yu masaanĩ ma ũtukũ, vala matanevangĩte ũndũ matonya kũthama. Kitu inafanyika hapo, kuna kitu inaitwa right to information yenye hao watu unaona hapa hawajapata ama hawana. Na vitu zinafanyika hapa, mnakutwa saa 8 usiku mnabomolewa, hakuna information iko shared, hakuna kitu yoyote kama hiyo shule tunaambiwa hapa ama tunaona ikijengwa. Hakuna kitu hata ilani ya kusema ni shule ya public ama ni ya mtu binafsi. Hatukuwa na ile kitu ya kutuonesha hii kitu inafanyika ni serikali, ni serikali inafanya. Juu iko maandishi inakujaga, mnaona hii mradi ni ya serikali. Hatukuona. Ene nthĩ aa nĩmakũlya silikalĩ ĩthĩwe ĩimaĩva ilovia nongi methĩwe maithama, maiweta kana mũvango ũyũ wa ndĩvithi ta wĩthĩĩte ũivithanw'a, nũndũ amwe moo nĩmakwatĩte ilovia ii, ĩndĩ kũvikĩa oyu angĩ moo mayaikwata. Sisi kitu tunasema, sisi hata tuombi, hata ifai kukuwa inaombwa, tunafaa kudemand. Hawa watu wanafaa kuwa compensated ama kuwa relocated venye inafaa. Watu wengine walikuwa compensated hapo, but compensation ilifanyika, tunaitaka chini ya maji, ama ilifanyika bila watu wengine kujua. Juu tunajua watu wengine walipata kenye walipata. Chagua hii serikali iko hapa. Hii serikali inatuongoza saa hizi. Na sikuwa najua inaweza tufanyia kitu kama hii saa hizi inafanyika. Sikuwa najua ni serikali ya kunimaliza, ya kunimaliza. Juu hiyo ni kumalizwa. Hiyo ni kumalizwa, tunamalizwa. Serikali wenye walitubomolea watuoneshe fidia venye tunaweza mnebomolewa, kujeni tumuoneshe pali mnaweza enda, ama shikeni hii mwende mjini mjijipange. O na ũu wĩ o vo, ene nthĩ aa nĩmaweta kana mo ta matekũleana na maendeeo ma silikalĩ, nĩ maendeeo asu mayaĩlĩte kũmatia vate na mũvango mũseo wa kũkwata mawĩkalo angĩ. So hawa watu si ati wanakataa development, hatukatai development. Kwanza tunataka shule. Miaka nyingi sana zimekuwa hapa, hata Mathare kujakuwa na shule. So hiyo shule ikikuja hapo ni maendeleo, lakini maendeleo ifai kukuja na dhuluma. Sisi hatukatai miradi ya serikali kuingia, lakini kuna sheria inafaa kufuatwa, na hiyo sheria hawafuati. Sheria inasema kama umeishi mahali miaka 12, hakuna mtu yeyote anaweza kukuja kukutoa pale bila kukuonyesha mahali atakupeleka. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ Ilovi nĩtawa Mwaka Mweũ. Maũvoo asu make Mwaka Mweũ nĩmo matũnenga ĩvuso ya kwamba ũkunda kĩw'ũ tũtambĩte. Ũkunda kĩw'ũ kyu nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ nũkwona maũsũngĩo ma maũnyuvani ana manini kyumwanĩ kĩĩ ta wonany'o wa ũndũ ũnyuvani wa 2027 ũkethĩwa ũilyĩ. Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, mwakasya Mũtongoi TV, ũsu nĩ ũvongo mũthei. UDA mavathũkanie kaanĩ ka ũsakũani kanini ka wodi. Ũsakũani wa Kenya yonthe na ivĩla syĩ kĩvathũkany'o nĩ wa 2027. UDA nĩ ũla mũnyũ wathelile mũsamo makenũka kwakya kĩoko tene. Doctor Kalonzo team nĩyo silikalĩ ya 2027 nĩ Sifuna Junior kana Peter Mboya kuma Kalongo kũya Kĩlungu. Ũngĩ akasya, aiee, IEBC lasima yĩkwe ũkunĩkĩli nesa nĩ kana ũnyuvani wĩkwe kwa ũlũngalu. Nĩ Amos Mũnyao Kĩlũũ kuma Kyamunyae Thathainĩ. Endeea kumya mawoni maku na kũsũngĩa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Tũtavĩtye kana maũnyuvani asu manini matwaiwe kyumwanĩ kĩĩ ta wonany'o wa ũndũ ũsakũani wa 2027 ũkethĩwa ũilyĩ. Tũtaminĩte maũvoo maitũ nĩtũkwĩthĩwa twĩsisya maũsũngĩo maku. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Ya Sheikh akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Ama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Ũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe na akwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũmũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ndũthĩna ndũke, nature vital ũitwe. We nĩwĩsĩ kana ũtũmĩi wa ndawa kwa ĩvinda yĩasa kana overtreatment nĩ mũisyo kwa mwĩĩ waku? Yu nĩtũvingũke metho na tũilea kũlikya mĩĩ yitũ mathĩnanĩ ala matonya kũtuma amwe maitũ masya thayũ. Nature Vital Wellness Center, ungu wa Doctor Kitusawa, twĩ na ũtũĩka mwĩanĩu na nĩtũvĩtũkĩthĩtw'e nĩ silikalĩ kwĩĩte tũitũmĩa natural medicine, ndawa ila tumasya nthĩ ya China kana traditional Chinese medicine, Malaysia na India. Vaa vai kũthongelya, na ithyĩ tũikimĩaa andũ mĩtĩ makatheũkye. Na ĩndĩ kĩtuminĩ kĩu, wakana wa matukũ 5 mweinĩ wa katatũ, tũketha tũiitya kĩkima Mbooni, vau Principal Guest House. Na kwa maũvoo mbeange, no tũthokee kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0757 590 590, kana 0727 994 992. Namba ii nĩ 0757 590 590 kana 0727 994 992. Ndũketĩkĩle kyalya kĩkũũmĩsye, nũndũ Nature Vital Wellness Center is your home of total wellness. Nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩna ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩna tablet sianĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩũmũnthĩ, twĩna swimming pool, na twĩna mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩna iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705 2347 63. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twĩndĩ na kũmanĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ene nthĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kũya Kangundo nĩmendekaa kũendeea na kũtetheesya kumĩlya amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩ ĩla ya ũkwati mũnini na mũno kũmonelelya nzĩa sya kwaĩlya ũnĩ woo kwĩsĩla kĩsomo. Nĩ wĩtano kuma kwĩ maovisa ĩkundinĩ ĩmwe ya wendi mũseo Kangundo ala matambũka mũsyĩ ũmwe kũnengane ũtethyo kwa amanyĩw'a ndiwa kĩsionĩ kya Kyevaluki mayenda atongoi ndũanĩ kũtetheanĩsya kũsũngĩa mathĩna onthe na mũno kwa amanyĩw'a ala matetonya. Mboni Mũtĩsya na maũvoo. Maitũ Jane Kaluki na ũla wĩkalaa na amanyĩw'a na ndiwa nĩwaelesya thĩna ũla wĩthĩĩtwe ũimũkumbĩla we na amanyĩw'a aya mateũthi masukulu na mavinda maingĩ kwĩkala mĩsyĩnĩ kwĩthĩwa masomo me thĩnanĩ. Nĩnĩthĩĩtwe matukũ maingĩ nĩ na thĩna, thĩna wa mũthemba ta ũyũ. Nyie vata wakwa ũla mũnene mũno nĩ wa syana isome, nũndũ iilũmaa sukulu, na kĩla ngwataa, ngwataa kĩndũ kĩtavikĩa mbaka sukulu. Kwoou thĩna wakwa nĩ sukulu. Syana isu kĩla nakwata kĩimeanĩaa o na kwa kũya, na mĩkomele, makomaa na thĩna. Nyũmba syakwa ti nyũmba nzeo, nĩ nyũmba iteanĩa syana ila nĩthĩawa nasyo. Syana isu ninakũawa, na syakũwa nũndũ nakwa ndi na kĩndũ, kala nakwata ĩnoka naũa lĩu. Syana isu iyĩkya mĩvuko na kalĩu kala nĩmekĩĩte, na maitinda matũũĩte na mavikĩte saa sya sukulu nĩsyavika sya kuma. Syana isu iyũka, na ũnĩ iyĩka o tũu, na ũnĩ iyĩka o tũu. Kwoou Ĩla nde vakuvĩ syana isu syĩnaendaa sukulu, nũndũ nditonya, vai mũndũ ũngĩ, ninyie malokotaa kũla mathi ũlika, makũwa, ngamatũnga, ngai nganeena na mwalimũ, mwalimũ aketĩkĩla kana akalea. Maovisa ala maete ũtethyo mũsyĩnĩ ũũ maiweta kana mĩsyĩ mingĩ na ĩla ĩna ũkwati mũnini nĩmethĩĩtwe mayũla mũno, na ve vata maendee na ũlilikanwa na kũtetheew'a maũndũnĩ kĩvathũkany'o kĩvo kĩsomo kĩla kĩkwatĩtw'e isionĩ syonthe. Nĩtwĩthĩĩtwe tũinyuva atongoi aingĩ kuma MCAs, MPs, na atongoi kĩvathũkany'o, lakini wasya wa ngya nũkothete kwaa atongoinĩ maitũ. Ngya sitũ ila syĩ katĩkatĩ nikwaĩa katĩkatĩ waitũ, ũkethĩa vai mũtongoi ũkũvikĩa ngya ĩsu. Nĩtũnga mũvea ĩngĩ kwa foundation, nũndũ nĩtũnete wĩa wa kũtembea ground na kũtembea kũũ ndũanĩ tĩsyaĩtye mũsyĩ ũla mũvinyĩĩe kenda foundation yũkĩlye. Kwa oyu tĩ, ndina wia ndyasya kana Kangundo twĩ na syana mbee wa 50. Na mũno ndineena kwa atongoi, tĩsisyei mũno ũndũ wa syana ta ii syũthi sukulu. Wamina ũmanya mũsyĩ mũvinyĩĩe, tĩkokĩlya mũsyĩ ũsu, nũndũ Elizabeth Nzisa Foundation nĩyumie all the way east, na oosa mũsyĩ ũũ, na oosa syana isu na atwaa sukulu. Kĩla maendekethya mũno nĩ kũtethya ala avinyĩĩe vate kũsisya ĩtina kana kũmathima mĩsinginĩ ya ũteti. Nĩtũkũendeea kwĩka wĩa ũyũ. Kĩĩ tũikwĩka nĩ atĩ kwĩ siasa nĩ kana Elizabeth nũkenda kura. Ĩĩ nĩ foundation yaseũviw'e tene. Na foundation, kwĩ siasa na kũte siasa, foundation nĩkũendeea na kũthũkũma. Syana ila ilikile form 1, kwĩ kura na kũte kura, grade 10, nikũthi isome nginya kana kavikye kĩsomo kyako vala kaĩ. Andũ maitũ, mbaĩ yitũ, nĩmũkũlya mwĩke ũndũ Nzisa, Elizabeth Nzisa wĩkie, nĩ kenda nthĩ yitũ yĩende vaasa. Kuma Kangundo ũthũĩlonĩ wa sua, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Kampeini sya ngalĩko ya ũlii kauntinĩ ya Kisii, Nyamira, Nakuru na Laikipia, ndambũka sya maendeeo ma kwĩkũnĩa maleve sya President William Ruto kauntinĩ Ilovi, vamwe na maũsakũani manini ana kyumwanĩ kĩĩ, siendeeie kwalany'a kĩwanza kĩseo kya ũteti wa ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027, ũla wĩ myei 17 kuma oyu, kĩla kambi ĩyoneka kwĩkavĩa ngalĩko ĩ yake nĩ kana kũkĩla na ũsindi ũsakũaninĩ ũsu. Kambi ya katatũ ya mũandĩki mũnene kyamanĩ kya ODM, Edwin Sifuna, ĩyĩthĩĩtwe yĩtiwe ĩtina kĩlĩngĩsĩnĩ kĩĩ vala ĩkũweta ona kethĩwa yĩlasimĩka kũkwatana na ĩla ya na ngalĩko ya ũlii kũmũng'uthũla ũtongoinĩ President William Ruto nĩ kwĩka ũu. Ĩtambya yĩla yĩthĩĩtwe na moko elĩ nĩ ituĩ sya ngalĩko ya ũlii ila syĩyavĩte kana iyĩtĩkĩla kũĩwa ũsindi wa ũsakũaninĩ twathi, vala nayo kambi ya mũtongoi wa kyama kya ODM Oburu Odinga ĩkũsũnga kĩtaanĩ yũkĩlĩtye sya ilĩ sya kwonany'a two term ya President William Ruto. Mũlei Mũlinge nũkũelesya nthĩnĩ wa ĩkombe ya siasa. Harambee! Mambĩĩsya ũkĩwa kana maikũya ũsindi wa ũsakũaninĩ twathi wa 2027 kyumwa mũvĩtu, atongoi ma ngalĩko ya ũlii nĩmaendee na ũkĩwa ũũ kyumwanĩ kĩĩ ĩvindanĩ ya kampeini syoo kauntinĩ ya Kisii, Nyamira, Nakuru na Laikipia. Kampeini ila syusũiwe na mawatho ma ũtongoi na ũvathũkany'o na ũla wa President William Ruto ethĩwa makosa ũteleva wa nthĩ ya Kenya mwaka twathi. Ũteti wa mwaka twathi ũoneka kwambĩĩsya rasmi, ĩndĩ President William Ruto aiweta ndanesa ũkũnza sati kwambĩĩsya ũteti ũsu rasmi. Sisi William Ruto tunaweza fanya vile tunataka na kura zetu. Tulikupatia kura ukatusaliti, ukatupiga teke. Sisi naweza ongea na watu wetu, tuamue tumpatie Matiang'i, utadu. Tunaweza pia kasirika tupatie Kalonzo. Atadu. Tulizeni boli. Mimi bado niko kazini. Mimi nitafungua shati, nitakaza kamba, tutaonana na nyinyi mundu kwa mundu. Ataalamu ma kĩteti methĩĩtwe maiweta kũmũveta kĩvĩlanĩ President William Ruto kũendee savu ĩseo, savu ĩla mũandĩki mũnene kyamanĩ kya ODM na ĩngĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna ũwetie nĩ kũthooa President William Ruto kuma ngalĩkonĩ kĩvathũkany'o ta asyĩmi meũsyĩma nyamũ mbai. Ũneeni ũla ũnaĩkĩĩthisye kana vena ũtonyekanu wa kambi yake na ngavana wa Siaya James Orengo, seneta wa Busia na mũnini wa mũtongoi mũnene kyamanĩ kya ODM Godfrey Osotsi vamwe na mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino kwĩyũngana ũkalĩko ũlii na kũsima President William Ruto kuma ngalĩko kana malembetanĩ kĩvathũkany'o ma vaa nthĩ ya Kenya. President Ruto ũla kambi ĩla ĩngĩ ya kyama kya ODM ya Linda Ground ungu wa ũtongoi wa seneta wa Siaya Oburu Odinga ĩkwina mwalĩ wake wa two term ũndũ kũkyete. Vala no kyumwa kĩĩ nawetie kana nĩkũũngamya ateti onthe myanyanĩ ya ũtongoi vaa nthĩ ya Kenya, ate ũla wa president wa nthĩ ya Kenya. Ikibamba sana basi pull it up. Selector cheza doba. Ũneeni ũũ ũyĩendeea kũkĩlya vĩvĩ kambinĩ ya Deputy President Professor Kithure Kindiki, ũla mwanya wake wĩthĩĩtwe umĩlĩlwa matene kambi ya Linda Ground kyamanĩ kya ODM. vala avikĩte kũthũima mĩlatĩ kĩvathũkany'o ya maendeeo kaũntĩnĩ ya Homa Bay, ĩla nĩ wĩĩ wa kĩũteti wa kyama kĩĩ kya ODM wa kana ũũ Kindiki ũnamatavisye kana mekũma melĩka. Ũvathũkũ na nthũ yayo ya kĩũteti ya Linda Ground, James Orengo wa kambi ya Linda Mwananchi kyamanĩ kĩĩ kya ODM aweta kana mena mũĩkĩĩo kana nĩmekumĩlya mũtongoi woo Edwin Sifuna ta mbalasi nene masembanĩ ma kĩvĩla kya ũpresident ũsakũaninĩ wa mwaka twathi. ODM kama chama, you know, there are only two national parties I see in Kenya, ODM and UDA. But ODM itasimamisha viongozi kutoka MCA mpaka deputy president. President ndio bado tunazungumza kwa sababu baba alikufa na alituacha kwa President William Ruto. Sasa hapo sijapata mtu ya kusimama bado. Hii watu wanarukaruka ndani ya town, hakuna pale unaweza enda, atashinda hao asubuhi na mapema. Kila mtu ni two term. Na mambo yangu je? Na mimi je? Na mimi je? Wacha nione wale wanasema two term, two term, two term, two term, two term, two term. Basi. O na ũyo vo ngalĩko ĩla nĩnakwatĩe ũkũno mũnene kwa ĩvinda ya kelĩ kĩatĩanĩsyo ĩtina wa kwasya maũsakũani ana manini ala manatwaiwe kana mũvĩtu kwa nthũ yoo nene ya kĩũteti ya kyama kya UDA, President William Ruto. Vala Tubi Mohamed wa kyama kĩu kya UDA ũnasindie mũsindani wake wa vakuvĩ wa kyama kya Jubilee Bina Tubi, na Cleophas Kainanga Shalaka wa kyama kya UDA ũnasindie Brian Kaemba Wasike wa kyama kya DCP wodinĩ ya West Kabras kĩlio mbungenĩ kya Malava kaũntĩnĩ ya Kakamega. Vala nake Duncan Nyaga vamwe na Peterson Njeru onthe ma kyama kya UDA manasindie maũsakũanĩ manini ma wodi sya Evurore na Muminji ila syĩ kĩlio mbungenĩ kya Mbeere North kaũntĩnĩ ya Embu. President Ruto ayĩkũna kĩthũi na ũsindi wa maũsakũanĩ asu aiweta mesola visa mũseo wa ũndũ ũsakũanĩ wa mwaka twathi ũkethĩwa ũilyĩ. Ĩndĩ nayo ngalĩko ĩla ĩiweta maũsakũanĩ asu methĩĩtwe mausũĩtwe na ũng'ei wa kula. Kama mtu mahali wewe unajifanya principal, mahali umepiga kura, tumekushinda hapo kwako. Alafu unatuambia ati utakuja kushindana na mimi, utakuja kushindana na mimi wapi? Polling station yako you cannot, hauna hesabu kwa polling station yako. Nyie mnanielewa? Kutoka Kakamega tumewashinda. Tukaenda Isiolo, tukawashinda. Tukaenda Embu, tukawashinda. Sisi our focus, vile mmetuona hapa na huyu Riggy G, we are focusing on the main march ambayo itakuwa tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao. We don't want distractions, na ndio sababu tunaambia IEBC. Mwezi jana tumewaambia Marjan must go, ile Smartmatic must go. Wiki ijayo, kama hamja terminate the contract with Smartmatics, ile teknolojia fake inayotoka Venezuela. Ile kitu tunaomba tu ni kuwe na uchaguzi wa amani na huru na haki. Kura zetu zihesabiwe kulingana na jinsi ambavyo zimepigwa na zitangazwe jinsi ambavyo zimepigwa. Further, tumeona kule Garbatula katika eneo la Isiolo South, wanatuambia polling station moja hata IEBC wenyewe imelazimisha kwamba wa cancel results za hiyo polling station kwa sababu kura ambazo zilihesabiwa zilipita wale watu ambao walitambuliwa kupitia BVR kits. Inawezekanaje bwana? Inawezekanaje? Si ni wizi wa wazi? Tunataka tuwaambie, mkijaribu hiyo 2027, sikhaunye wasi. Sikhaunye. Ndilivotie kũmbĩa siasa vaa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ndatĩka ite vaasa wĩthĩwa ũikomana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Mwendeesye ũneenany'a ũsu kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, kũkonĩa kũlyo yitũ ya ũmũnthĩ kana nũkwona maũsũngĩo ma maũnyuvani ana manini kyumwanĩ kĩĩ ta wonany'o wa ũndũ ũnyuvani wa 2027 ũkethĩwa ũilyĩ. Ũmwe akasya Mũtongoi TV ũnyuvani ũsu ũthelile ũtonisye UDA ndĩ tayarĩ kwenda ũnyuvani wa w'o. Paul Ndunda kuma Masinga. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩtĩkĩla kwĩloela maũvoo maitũ. Sharon Ndinda no ndetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, nĩkũendeea kĩwĩoo kya kwaĩla.